Абон Цӕгат Ирыстоны, куыд ӕппӕт Уӕрӕсейы рауагъдонтӕн райдыдтой иумӕйаг паддзахадон фӕлварӕнтӕ. Хими, литературӕ ӕмӕ географийӕ сӕ зонындзинӕдтӕ ӕвдисынц, куыд ацы азы рауагъдонтӕ, афтӕ иуӕндӕсӕм кълас ивгъуыд азты каст чи фӕци, уыдон дӕр. Ӕдӕппӕтӕй курдиат балӕвӕрдтой 973 адӕймаджы. Фӕлварӕнтӕ куыд цӕуынц, уый федта нӕ уацхӕссӕг Калоты Дзерассӕ. Скъолайы кӕрты фӕсивӕд ӕмбырд кӕнын райдыдтой суанг аст сахатыл. Ахуырдзаутӕ лӕмбынӕг кастысты фӕлварӕнты хыгъдмӕ. Ам бӕстонӕй фыст и, кӕцы кълас ӕмӕ ма суанг партӕйыл дӕр баддзӕн рауагъдон. Уый фӕстӕ куыд ӕмбӕлы, афтӕ райдыдтой цӕуын скъоламӕ. Не нужен вам с собой ручки, паспорта оставьте. Дзӕуджыхъӕуы лицейы экзамены архайджытӕ дӕттынц уырыссаг литературӕйӕ фӕлварӕн. Хъайтыхъты Радмил ацы предметмӕ ӕмхиц уыд гыццылӕй фӕстӕмӕ. Чызджы фӕнды журналистикӕйыл сахуыр кӕнын. Экзаменмӕ цӕттӕ кӕнын дӕр ын ӕххуыс кодта, литературӕмӕ йӕм ӕгӕрон уарзондзинад чи райгуырын кодта, уыцы ахуыргӕнӕг. Йӕхицӕн ӕрхъуыды кодта ныфс уадзыны хос дӕр. Экзаменмӕ цӕттӕ кодтон мӕхӕдӕг ӕнӕ репетитортӕй, фӕлӕ мын тынг ӕххуыс кодта мӕ уырыссаг ӕвзаджы ӕмӕ литературӕйы ахуыргӕнӕг Хъӕчмӕзты Светланӕ. Суанг ма мӕм знон дӕр фыста, дзырдта, куыд хуыздӕр ма хъӕуы фӕстаг бон бацӕттӕ кӕнын мӕхи. Абон райсомӕй экзамены разӕй ӕмдзӕвгӕтӕ фӕлхат кодтон, цӕмӕй ӕнкъард ма кӕнон ӕмӕ афтӕмӕй ӕрбацӕуын. Зӕгъын ӕй хъӕуы, стыр нысаниуӕг и, кӕцы вариант мӕм бахауа, уымӕй, фӕлӕ мӕ ныфс хӕссын, экзамен хорз кӕй ратдзынӕн ӕмӕ стыр бӕрӕггӕнӕнтӕ кӕй райсдзынӕн, уымӕ. Фӕлварӕны размӕ ӕнӕмӕнг инструкци, сӕрмагонд фӕтк ӕмӕ уагӕвӕрд ӕххӕст кӕнын куыд ахсджиаг у, уый сӕ алчидӕр зоны. Цӕстдарджыты ныхӕстӕм гӕсгӕ, хъусынгӕнинаг сывӕллӕттӕм хъӕуы раст хӕссын. Махӕй дӕр бирӕ кӕнгӕ у ӕмӕ сывӕллӕттӕн ӕххуыс кӕнӕм, цӕмӕй ӕнцонтӕй радтой сӕ экзамен. Ӕмӕ дзӕбӕх бӕрӕггӕнӕнтӕ райсой. Экзамены цыдмӕ сӕ хъус дарынц ӕхсӕнадон цӕстдарджытӕ дӕр. Сӕ хӕс у, цӕмӕй алчидӕр фысса йӕхи зондӕй, ома сын мачи ӕххуыс кӕна. Уымӕй уӕлдай бӕстыхайы рад хӕссынц медицинон кусджытӕ ӕмӕ психологтӕ дӕр. Уӕвгӕ, экзамены размӕ сывӕллӕтты стыр ныфс бауадзыныл фӕархайынц сӕ ахуыргӕнджытӕ ӕмӕ ныййарджытӕ. Айларты Иринӕйӕн йӕ ахуыргӕнинӕгтӕй фӕлварӕн чи дӕтты, уыдоны хсӕн йӕхи чызг дӕр. Ӕхсызгон мын уыди, абон мыл райсомӕй куы амбӕлдысты, уӕд кӕй бацин кодтой, мӕхӕдӕг семӕ кӕй уыдзынӕн, ууыл. Сӕ ныййарджытӕ дӕр загътой, гъер нал тыхсӕм, алцыдӕр нын уыдзӕни хорз. Абон мемӕ ардӕм ӕрбацыди ӕртӕ чызгы, ӕмӕ дзы кӕд уыдонӕй иу мӕхи чызг у, уӕддӕр се ртӕйыл дӕр тыхсын, куыд мӕхи хъӕбулыл, афтӕ. Мӕ зӕрдӕ сын зӕгъы, цӕмӕй сӕ фӕндтӕ сӕ къухы бафтой ӕмӕ сӕ куыд фӕнды, афтӕ сӕ царды хабӕрттӕ дарддӕр куыд ацӕуой. Уӕвгӕ хӕслӕвӕрдтӕ арӕзт сты рауагъдонтӕ иуӕндӕсӕм къласмӕ цы хъуамӕ базыдтаиккой, уыдонмӕ гӕсгӕ. Наши дети в этом году проходили тренировочные экзамены по русскому языку и математике, и для них уже сама процедура максимально знакома. Задания практикоориентированы. Вот раньше говорили о том, что насколько знания отражают их, насколько они могут быть использованы. Вот как раз в этом году особенность заключается в том, что все задания, они практикоориентированы. Обучающиеся готовы. Ключевая задача сейчас, чтобы экзамен прошел объективно для этого, соответственно, тоже все условия созданы, чтобы обучающиеся имели равные права. Также в этом году, как и в предыдущие годы, для детей, у которых ограниченные возможности здоровья, созданы специальные условия. Абон нӕ республикӕйы фӕлварӕнтӕ дӕттынц ахуырадон уагдӕтты бындурыл фараст пункты. Иумӕйаг паддзахадон фӕлварӕн дӕттынц куыд ацы аз рауагъдонтӕ, афтӕ иуӕндӕсӕм кълас ивгъуыд ӕзты каст чи фӕци, уыдон дӕр. Сӕ зонындзинӕдтӕ равдисдзысты ӕртӕ предметӕй – хими, географи ӕмӕ литературӕйӕ. Ӕдӕппӕтӕй сӕ курдиат балӕвӕрдтой 973 адӕймаджы. Уыдонӕй 646 дӕттынц хими, 236 литературӕ, 91 та географи. Паддзахадон фӕлварӕнтӕй сӕ бӕрӕггӕнӕнтӕ бӕрӕг уыдзысты тагъд рӕстӕг. Калоты Дзерассӕ, Игорь Войцеховский, Ирыстон хабӕрттӕ.